Galabalita, lokal. Nagpapabilin ang Biblia hagin titikangan in mga pagkamatuuran hiorhin mga kamatuuran nga balita sumala ha Catholic Bishop Conference of the Philippines. Sumala kan CBCP President Bishop Cardinal Pablo Virgilio David, inakamabisa nga pitad ang pagbasan Biblia agud atuhan ang nagsasarang nga fake news labi na yan nga digital age. Agud daw malikyan ang mga biktimahin disinformation ngan misinformation partikular ha magkalain-lain nga mga online platforms. Importante nga mabaruan ang mga Kristiyano ha mga yakan ang Diyos labi na ang mga mayurya ha mga Pilipino o katumbas ha maabot 80 milyon nga aktibo ha internet. Kintaga naman hindoon ni Cardinal David nga an mga yakanhan Ginoo nga nakahimo ha Biblia nga gintikangan han paglao mga ginluluyahan nga nag-aatubang ha mga ayat hiton kinabuhi. Maabot ha 480 nga mga benepisaryo habong tuhan San Julian ano matinder ha orientasyon para han tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged workers utupad program. Han Department of Labor and Employment o Condole. Kalaki pa oryentasyon ang paghatagin libre nga long sleeve t-shirt mga kalong nga ginagamit ang mga benepisaryo kapag dumarahin community works hasakobhan na pulo kaadlaw. Dako naman ang pasasalamat han mga benepisaryo ang programa tungod nga makakabulig iniha ira kinadlaw labi na an ibain mga displaced workers unemployed ngan seasonal workers. Nagpahimatngon ang COMELEC ha Department of Social Welfare and Development o DSWD nga bisan ano nga oras in pwede nira bawion ang spending ban expansion ha AKAP. Yan pira pa nga mga programa kon pasagdan or papasagdan ang mga politiko o kandidato nga umupod ha panahatag hin ayuda. Sumalaha COMELEC o sa era kondisyon na pagtugot nga magpapadayon ang AKAP nga na 27 pa nga welfare program han DSWD ha election period in waray kandidato o politiko happy out hiton ayuda. Igin dugang pahan pamunuan nga kada eleksyon na agigin los ang COMELEC pag-abot ha bulig ngan ayuda ha mga kababayan, pero pag-abot naman ang mga panahon igin aabuso na ini han pirang mga politiko nga kandidato ngan technically baga in vote buying. Basar ha election code igin didiri ha mga ahensya nga magpapagawas in pondo ha sakob han 45 kadlaw han election period como safeguard kontra ha paggamiton han source han gobyerno para ha kampanyahan mga kandidato. Pero ginpagawas han COMELEC Resolution number 11060 gintugutan hini ang 28 nga programa nga magpapadayon bisan ginpapatuman ang spending ban.